yawng ngwipyaw nga myit ga. Anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu, Chyum daw langai hpe shawng hti mayu ai re. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1, kaji 12 kaw na 15 hpe anhte jawm na la ga. Agung alau hkrum yang, shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Rai timung, gunglau hkrum yang, Karai Kasang ngai hpe gunglau da nngai, nga nna kadai mung hkum tsun u ga. Kaning rai nme law, n hkru n hkra ai gaw Karai Kasang hpe gunglau di lu ai n rai. Shi hkum nan kadai hpe mung gunglau jahkrum nga ai n rai. Kadai rai timung, tinang a myit kayut ai hta lyen nang ai hte agaw hkalem ai hkrum nga yang gaw, gunglau ai hkrum nga ai. Dai myit kayut ai chyawm gaw, na um na sin rai wa jang, yubak hpe shangai dat wu ai. Yubak mahtang gaw kung hpan wa jang, si ai hpe shaprat dat wu ai. Ndai Yaku laika kaw madung tawn di na dai ni anhte n-gun jawm la na matu hkyen da ai re. Ndai Yaku laika daw kaba 1 kaji 12 kaw nna, anhte 15 hpe hti dat ai shaloi, agung alau hkrum yang, anhte hpa nau n tsang ra na zawn zawn nga nkau mi gaw dai hku hkam la, shakut sharang ai, a lu ai chyeju ni anhte lu la na, dinglik hkrum ai masa hpe tsun ai ngu nna ntsa lam anhte dai hku chye na lu ai re. Grau nna shangang shakang ai hku nna, Yaku laika daw kaba 1 kaji 2 hte 3 hpe matut nna hti mayu ai re. Nye a hpunau ni e, nanhte kamsham ai myit hpe dinglik yu ai hkrum yang, shakut sharang chye ai myit jat nga ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw, agung alau amyu myu hpe kadup hkrum myit dai shaloi e, kabu gara shara kaba rai nga ai myit la mu. Dai ni anhte agung alau hkrum ai shaloi gaw, kabu gara shara hku nna anhte myit la ra na kun, ngu nna mung anhte jawm myit yu na lam rai nga ai re. Ndai kaw e, yu dat ai shaloi agung alau hkrum ai da, ru yak jam jau hkrum ai da, bai na she chyam yu dinglik hkrum ai, ngu nna ga si ni hpe anhte mu lu ai re. Dai re ai majaw, anhte agung alau hkrum ai ngu ai gaw yawng hkrum ai masa hpe ma mu lu ai. Agung alau hkrum ai rai timung, yawng gaw agung alau kaw n htum mat ai ngu ai hpe ma anhte ndai Chyum daw kaw na chye lu ai. Agung alau hkrum shagu yawng htum mat ai n re. Dai hpe e anhte jawm n-gun la na lam rai nga ai re. Kadai ni mahtang htum mat a ta? Tinang a myit ngang kayut ai kaw hkan nang nna, agaw hkalem hkrum ai ni e, jang myit shanang di na agung alau kaw lyen nang mat ai ni she hten mat ai, sum mat ai lam hpe e, anhte mu lu ai re, ngu nna tsun mayu ai re. Karai Kasang gaw kangka nga ai re. Karai Kasang gaw agung alau hpe e dang ai Karai Kasang re ngu hpe ndai Chyum daw kaw anhte mu lu ai. Agung alau gaw Karai Kasang hpe n dang ai ngu mung mu lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 13 hta hpa baw tsun a ta? Agung alau hpe hkam jan lu na, hkam jan lu ai made sha Karai Kasang gaw ahkang jaw ai. Dai hta sha n-ga hkat pru na mung hkat da ai, ngu ai hpe anhte 1 Korinhtu hta e anhte n-gun la lu ga ai re. Dai hku nga yang, ndai anhte hkrum ai agung alau, dai ni anhte myu sha ting hkrum taw nga ru yak jam jau, chyam yu dinglik ai lam mi nga nga, ndai hpe anhte jahkring mi myit la, n-gun la, Chyum laika hta hkaja la lam re. Grau na gaw ga shaka dingsa hta na mabyin langai hpe tsun mayu ai. Ndai agung alau hkrum ai gaw Karai Kasang jahkrum ai i, shing n rai yang, jinat Satan jahkrum ai i, ngu nna anhte kalang lang ru yak jam jau hkrum ai ni yawng myit chye ai. Karai Kasang myit ra ai hku rai u ga, shing n rai, Satan manat a majaw rai nga ai, nga anhte myit la. Dai re majaw, Chyum laika hta gara hku ka da ta, ngu ai shaloi, mabyin langai gaw, 2 Hkawhkam labau laika, daw kaba 24 kaji 1 kaw na anhte hti yu ai shaloi mu lu ai re. Ndai Chyum daw gaw hpa baw rai ta, ndai Chyum laika mabyin gaw hpa baw rai ta, Dawi hkawhkam, shi hkawhkam tai nna hpung shingkang kaba dum wa shaloi, Israela amyu masha ni hpe e jahpan la, Dan kaw na Beersheba du hkra jahpan la ai. Dai hpe e, Hkawhkam Labau Laika 1, daw kaba 21 hta e bai tsun da. Dai hpe sha, dai gaw jahpan la shaloi Yoab gaw da, hpyen jau bu Yoab gaw, hkum la n mai na re ngu tsun ting, Dawi hpe n dang tsun ai re majaw, Dawi jaw ai hte, ahkang jaw ai hte, la byin ai. La byin ai shaloi Karai Kasang grai pawt ai. Karai Kasang pawt di na dai hpe e, Dawi hpe lata shangun ai lam nga. Gara hku lata shangun a ta? 7 ning mungdan kata hku hku hpang gara ai hpe hkam na i? Shing n rai yang, hpyen ni shachyut ai hpe hkam na i? Shing n rai yang, Karai Kasang sharin ai hpe hkam na i? Ana zinli kaba du na. Dai shaloi Dawi hpa baw tsun a ta? Karai Kasang a lata she du u ga nga, dai mabyin re. Dai mabyin hpe anhte yu ai shaloi, gara hku nna agung alau du ai ta, ngu ai hpe mu lu ai re. Dai gaw, Samuela laika 2, daw kaba 24, kaji 1 kaw hti yu ai shaloi, bai Yehowa gaw Israela amyu hpe pawt bu nna, shanhte hpe shut shangun na matu, Dawi hpe Israela hte Yuda masha ni hpe hti yu na lam shadut wu ai. Karai Kasang she shadut ai da, shut shangun ai. Samuela laika 2 daw kaba 24 kaji 1 kaw dai hku bai. Dai mabyin hpe sha, Hkawhkam Labau laika 1 daw kaba 21 kaji 1 kaw hpa baw ka da ta? Ya Satan gaw Israela masha ni hpe alau nna, Israela amyu hpe jahpan la na Dawi hpe shadut wu ai da. Ya gaw, Karai Kasang hkrum shangun ai zawn zawn, Satan mahtang hkrum shangun ai zawn zawn, mabyin langai hpe sha Chyum laika hta dai hpe tsun da. Dai hte maren, ndai ga shaka ningnan de wa yu ai shaloi, Mahte laika hkan e ndai kabu gara shiga laika kaw e hpa baw mu lu a ta? Yesu Hkristu hkalup hkam la ngut ai hpang, nam mali de Chyoi pra ai Wenyi a agung alau hkrum na matu woi sa nga mabyin hpe mu. Dai re majaw, dai ni anhte hkrum ai agung alau, anhte hkrum ai chyam yu dinglik ai lam, anhte hkrum ai ru yak ai lam, ndai lam ni gaw Karai Kasang kaw na mung du mai ai re ngu chye lu ai. Nat Satan a majaw mung re ai, tinang nan a majaw mung re ai, ngu na anhte ntsa lam chye lu. Dai kaw e yaw shada lam gaw hpa rai ta? Dai agung alau mi nga nga, chyam yu dinglik ai mi nga nga, ru yak jam jau mi nga nga, dai hpe awng dang na matu re. Karai Kasang jahkrum ai ngu na n awng ra ai, n re ai, awng ra. Sinat Satan jahkrum ai re ngu na n awng ra ai, n re, awng ra. Tinang nan yak hkak ai majaw n awng ra ai, awng ra. Pandung gaw kadai kaw na gara hku mi sa sa, ndai agung alau, ndai yak hkak ai lam, ndai mabyin kaw na chyam yu ai, dinglik yu ai kaw na awng dang na lam re, ndai gaw anhte kamsham ai ni galaw ra ai lam re. Rai sa, galaw ra ai ngu ai shaloi, kadai ni galaw lu a ta? 1 Yawhan, daw kaba 5, kaji 5 hta ndai hku nga na ka da ai re. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 5, kaji 5. Yesu gaw Karai Kasang a Kasha rai nga ai, nga nna kamsham ai wa sha n rai yang gaw, mungkan ga hpe dang kau ai wa kadai rai nga a ta? Dai ni kadai mi jahkrum hkrum, gara kaw na mi du du, anhte a lit gaw awng dang na matu re. Ndai agung alau, ndai mayak mahkak, ndai chyam yu dinglik ai hpe. Dai gaw, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha rai nga ai, ngu ai ni sha awng dang lu ai re, ngu ai hpe, anhte n-gun jawm la ga, ngu na kadun mi ga saw dat ai law, Karai chyeju kaba sai.